Oh, mai Indatu Farm. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Ah, nyoe pat Mister Gate. Toke Indatu Farm. Nyoe toke Jaya Ternak Meraksa. Ya, ya, ya. Ya, bak malam nyoe tanyoe ka troh keunoe. Kiban Mister Gate duit nyoe? Can that lah. Alhamdulillah, jroh. Ya, hana neubi beukaméng malam nyoe. Insya Allah akan neubi that teuk. Ih, kiban pandangan droeneuh pasar kaméng lé nyoe, Mister Gate? Jadi ngon meuhai that kaméng lé nyoe. Ha, seubeutôi jih harga jih stabil mantong. Cuma kan karena pasar jih karena le gangguan. Teungoh-teungoh dan tanyoe kadang-kadang taterjun dalam lapangan, kadang karena hal-hal bacut-bacut nyan. Sehingga tanyoe hék teuh. Teungoh lagèe nyan teuh konsumen-konsumen ka gadôh. Ya, meunan. Tapi harga stabil mantong. Berarti faktor pandemi pengaruh that, eh? Ya, brat that pengaruh. Ureueng akikah, ka han jeuet keu akikah. Jadi harga kaméng kiban, na perbedaan selama kurban keunoe? Seubeutôi jih hana. Meunyoe gèt tetap harga jih gèt, meunyoe hana gèt memang tatawarkan mantong hana soe nyan. Maka jih cara tarawat nyang penting beutôi. Ha, cara tarawat kaméng. Lheueh nyan jih cara tabi eumpeuen kaméng. Meunyoe barang ka gèt otomatis ureueng tetap ijak bak tanyoe. Ijak bak tanyoe, ya? Ijak bak tanyoe, insya Allah. Malam-malam na tabi eumpeuen kaméng, Bang Gade? Tabi cit, kadang-kadang ijih na watèe droe meuseu memang kadang-kadang meunyoe malam seu poh 11, poh 11 tabi-tabi. Memang beuteratur. Teratur, ya? Ketika lheueh tabi eumpeuen, baru tanyoe istirahat, ijih pih ka istirahat laju, lheueh tabi eumpeuen ka istirahat langsung meunan. Siap, siap. Nyoe berarti jadual bi eumpeuen kaméng nyoe, Bang Gade? Nyoe, nyoe. Jak, jak, jak. Oh, siap. Berarti awak bi eumpeuen kaméng neh? Gèt, gèt. Jak, jak. Bak Indatu Farm, oh. Bak Indatu Farm malam-malam pajoh eumpeuen kaméng. Indatu Farm, toke Mister Gate. Ya. Kiban Mister Gate? Ha, nyang meunoe cara rawat jih, jih kon beustabil. Kadang-kadang peuhai nyang memang otomatis bisa untuk akikah. Ha, lagèe nyoe kan, nyoe ka jeuet akikah. Makanan jih beupah, bèk sampai Bèk sampai han sép makanan. Watèe tarawat jih, awai jih keudroe dilèe. Keu jih sapeue tan. Jadi nyang peureulèe tacok hasil bak jih, pane na hasil kian. Ya, nyoe bak, nyoe. Pat nyoe bak geureupôh kaméng Mister Gate. Nyoe. Ya, nyan. Ya, nyan tujuan nyoe. Dipakan malam biar hangat badan ni. Jadi watèe istirahat kaméng kan hana kedinginan. Nah, berarti bi pakan malam bah teumbon ni, Bang, ah? Ya. Pertama teumbon, yang kedua kan apalagi keadaan-keadaan lagèe nyoe. Ji sehat di. Suum, jadi suum badan ni, nah. Biar badan kambingnya hangat, jadi malam dikasih pakan. Selain kegunaannya untuk penggemukan kambing, juga untuk menjaga kestabilan suhu tubuh badan kambing. Apalagi untuk kaméng-kaméng lagèe nyoe, mantong-mantong baru-baru. Apalagi kru-kru pajoh eumpeuen bacut. Oh, berarti nyoe pelatih kaméng untuk pakan, ya? Ha, jih harus tapeuduek di bak teungoh di antara, misalnya nyoe ka gèt ék, jih ka gèt ék, tapeuduek laén bak teungoh. Ha, lagèe nyoe. Nyoe sin kala na. Nyoe insya Allah barang-barang ka jadi. Ha, padum harga, wah? Ha? Nyoe padum harga, wah? Kon pane na mamahai that, keumangan cara jih beujeuet keureuja ngon lom, ya, meunan. Tapi kan barang jih penting mutu barang, ya, lagèe nyoe. Nyoe akikah, kaméng kurban, ya. Kamoe jih. Lumban kaméng, ya. Misalnya lagèe nyoe, nyoe ka istirahat memang ka tenang jih, ka troe, ka troe, ka troe. Ya, kaméng teungeut nyoe. Nyoe kaméng bulèk. Nah, ka troe, nah, ka troe. Ha, contoh jih lagèe nyoe, nyoe kaméng ka jadi, ha, lagèe nyoe. Ka stabil, ya, suhu dilèe, ha, lagèe nyoe. Ya, lagèe nyoe, nyoe aneuk kaméng. Nyoe aneuk kaméng nyang mantong bal. Dah. Nyoe, nyoe. Sidroe juga aneuk kaméng nyoe. Nyoe baru umu 6 buleuen setengah. Ya, 6 buleuen setengah nyoe, bos. 6 buleuen setengah. Nyoe barang super tau. Nyoe perkawinan silang kambing Jawa. Jawa. PA. Ya, kawan kampung kah? Nyan 6 buleuen setengah baru umu. Seubayang nyoe. Sieu nyoe nyang seubayang jih ngon kaméng kacang biasa. Nyan 6 buleuen setengah umu, nyoe 6 buleuen setengah sieu. Ya, perbandingannya ni. Perbandingan, ya, perbandingan. 6 bulan setengah kambing kacang kampung. Atau kambing asli Indonesia. Nah, sedangkan kambing ini kambing Etawa ataupun PA ya. Blasteran, blasteran. Blasteran Etawa ngon kampung. Mantap. Alhamdulillah.